Bon, définitivement, c'est l'enfer, parce que ce système de stockage de... c'est l'enfer, je peux pas faire de vidéo complète. Bon, faut dire qu'avec moi, c'est toujours très long. Bon, on va être obligé de faire court. Donc, troisième partie de ce que je vous disais avant dans les autres vidéos. Voici un exemple typique. Bon, je vous ai, dans l'autre vidéo, je vais faire partie 1, partie 2, partie 3, sinon vous n'allez rien comprendre. Donc ça, c'est la partie 3. Dans la partie 2, je vous expliquais, donc, Imagine, Let It Be. Je ne vais pas recommencer, hein, parce que sinon on perd du temps, pour vous montrer les similitudes d'accords. Et là, donc, je vais définitivement arriver à vous montrer ce que je voulais vous montrer quand même. C'était que, puisque c'est pour vous expliquer que John et Paul se copient beaucoup en matière d'écriture. Et donc, bon, on recommence parce que, bon, je suis désolé, c'est la troisième fois, mais 3 c'est mon chiffre. Il n'est jamais trop tard, hein, 3 c'est mon chiffre. On recommence. Je vais maintenant vous montrer les similitudes d'accords. Après vous avoir montré Imagine et Let It Be. Je me répète, j'en ai marre. Non mais c'est rigolo aussi. Hein. Donc voici sur le Ré sixième et le Sol sixième, comment John et Paul, dans une époque totalement différente, puisque John en 1980 dans Double Fantasy, et Paul pour les Beatles, The Fool on the Hill en 67, en 1967. Donc on commence par The Fool on the Hill et je vous montre de suite, avant que ça coupe, avant que le stockage coupe, le copiage d'accords, mais qui donne des mélodies différentes, parce que ce sont deux génies de la composition. Paul McCartney d'abord. Day after day, alone on the hill, the man with a foolish grin is skipping perfectly still. You know that he wants to know you, they can see that he's just a fool. Ok, donc ça c'est le Fool on the Hill. Maintenant je vous montre comment John, dans son album Double Fantasy, va arriver avec les mêmes accords à faire sa propre chanson. Vous allez voir, c'est rigolo. Je vous le montre quand même parce que c'est toujours les mêmes accords. Close your eyes, have no fear. The monster's gone, he's on the hill and your daddy's here. Beautiful, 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 beautiful boy. Beautiful, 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 beautiful boy. Before you go to sleep, I say a little prayer. Every day, in every way, it's getting better and better. Beautiful, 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 beautiful boy. Darling, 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 darling Sean. Day after day, alone on the hill, the man with a fool. Vous voyez, voilà, j'ai réussi à vous prouver que c'était les mêmes accords, sauf que John va utiliser le Ré sixième beaucoup plus longtemps, ce qui lui permet d'avoir une mélodie différente, et que Paul, dans The Fool on the Hill, va enchaîner très rapidement. Donc je vous le montre, hein, si la caméra me permet de filmer encore. Day after day, alone on a hill. Sol sixième. Et John va rester plus longtemps sur le Ré 6 pour créer une autre mélodie, mais ce sont les mêmes accords. Et John et Paul travaillaient comme ça, séparément mais comme ça. Close your eyes, have no fear. The monster's gone, he's on the run and your daddy's here.
beautiful.